Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 1 tarík, 8 mac, 2025, cúkubaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkol. 45 Rioter arrest report nelaiyóre Indiyar sorkare bekanuni bafe Rohingya ókkolore nelai dedde innin bondo goríbar. Terrorist mob bagi AA r order Mondu cóorot Rohingya ókkol zetará niki mas saá, ítara mas fade íntun eddók mob bagi AA re de félaibar. NUG ar Bormat zedún hátiyar dóijje dé parti ókkolor inkar junta militerir sorkaror toittayi sorkarore. Donald Trump e Palestinor sorkaror oro lebelor zimmadar ókkolore sanction mariyóre giyé. Hóboror kúlasa. 45 Rioter director John Quinley torfóttun hás goríyóre Indiyar sorkarollai report nelaiyóre giyé dé nanot mazé lekíyóre giyé dé, endilla Indiyar political party Bharatiya Janata Party, BJP, Prime Minister Narendra Modi ei íba zitanor cómot lotiyóre hás goríyóre Indiya fura aga gurat mazé endilla Musolman ókkol zetará asé ítarare endilla sai saiyóre dórmore forók goríyóre zulum ottasar goríyóre aiyédde buli hoiyóre riportot mazé lekíyóre aiccé. Endilla hás goríyóre goto hoyek macot mazé yó Indiyar sorkare 150 zon foijjonto ni Rohingya ókkolore, zetarár bútore niki becadiya Rohingyaye héndilla NRC card, zibá niki National Registration Card, as a refugee hísafe card íba ónor foreyó héndilla Indiyar sorkare cúdumáttoró Rohingya Musolman de étollai buli héndilla dórmore forók goríyóre e 150 zon foijjonto ni Rohingya ókkolore Bangladecor ikká bola zuri duñrai diyé dé ennánollai. Hás goríyóre 45 Rioter director John Quinley torfóttun Indiyar sorkarore e hás goríyóre dórmore forók goríyóre behossúri ar becá-becí komzur manúic ókkolore decóttun bola zuri goríyóre nelai dedde inninore bondo goríyóre zaibollai e report ennanor mazé lekíyóre aros goríyóre giyé. Terrorist mob bagi AA ye Mondu cóorot Cueza, Colega, Minglaji e fara e tiniyanor 80 zonor uore masoiya ókkolore dhakaiyóre héndilla miting goríyóre héndilla e mitingot mazé terrorist mob bagi AA r commander ekzone hoiyóre aiccé dé héndilla tuáñra gudat ya naf doriyat mazé ya gura gura hál ókkolot mazé mas só, ze tuáñra zeçé saiba sógoi héndilla tuáñra mas só de éntun bútottun añáráre eddók féla foribó buli hoiyóre terrorist mob bagi AA ye masoiya ókkolore e mitingot mazé order goríyóre giyé. Aró terrorist mob bagi AA r torfóttun zodi ke tuáñra jahazot loiyóre mas saito sódde óile héndilla ekzonottún mace 5 lak tiyar dóre diyóre héndilla tuáñrar sóbi añára mariyóre loiyóre héndilla dayarit mazé lekí rakíyum buli hoiyóre terrorist mob bagi AA r torfóttun ei miting íbat mazé hoiyóre aiccé. Hás goríyóre terrorist mob bagi AA ye Mondu cóorore kobza goijjé lóti junta militeri sorkare zendilla zulum ottasar no goré héndilla terrorist mob bagi AA ye notun kanun ókkol banai banaiyóre héndilla hás goríyóre Rohingya ókkolor uore zat forók goríyóre héndilla dórmore forók goríyóre héndilla Rohingyare becá-becí zulum ottasar goríyóre aiyé. Junta militerir sorkare aiyédde mumor elekconollai zeggúa niki toittayi notun nezamore estemal goríyóre héndilla tobka tobka héndilla junta militerir sorkaror manúic ókkol diyóre héndilla notun toittayi zeggúa niki sorkar bainné, ei íbare hás goríyóre Bormar dui nombor Sorkar isáfe mana zade National Unity Government só héndilla Bormát mazé ar zedún hátiyar dóriyóre asé dé party ókkol ei ítara beggúnor torfóttun ei junta military sorkaror notún toittái sorkar íbaré inkar goríyóre giyé. Héndilla aró ítarar torfóttun hoiyóre aiccé dé, héndilla junta militaryr sorkare zeggúa niki toittái sorkar baniyóre giyé íba ei ítara búthot mazé zitibállai héndilla ítara Prime Minister banaiyé dé Nyan Swe yó ítarar manúic, héndilla Union Minister Thein Aung San ei íbayó, héndilla Union Minister for Defence or zimmadar Mo Mung ei, ei ítara beggún dode lal kutta cíyalor bái héndilla pablik ókkolóre dúka dibállai ar pablik ókkolóre lebel dibállai ítara toittái sorkar íba baniyóre héndilla pablik ókkolóttun bút faibállai goríyóre giyé dé bóli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre. Amerikar President Donald Trump e Folostinor orokkár zimmadar ókkol zetará asé ítararé só héndilla Folostinor Liberation Organization, PLO r oro levelor zimmadar ókkol zetará asé ítararé só beggúnore héndilla tuáñra Israelor uldha zaiyóre héndilla ICJ ar ICC t mazé kes goijjé dé énanor zoriya héndilla Amerikar sorkaror torfóttun sanction mara giyé bóli hoiyóre hóborot mazé lekíyóre aiccé diya asé. Héndilla hás goríyóre ze cómot mazé Israelor sorkare Folostinor Gazat mazé háwai jáhazor hámela goríyóre 60,000 foijjontoni manúic mari félaiyé, héndilla 1,30,000 foijjontoni manúic ókkol becá beci zohóm háiye, héndilla becá beci manúic ókkol gór duar becá beci luksan óiye dé é cómot mazé Amerikar sorkaror torfóttun Israelor uore sanction mariyóre no za. Aziya Amerikar President Donald Trump e Israelor President Benjamin Netanyahulla uddoni Defence Minister Gallantr ollai ICJ ttun report, arrest ar warrantor report nelaiyóre giyé dé énanor zoriya ICJ r uddoni héndilla Folostinor orokkár zimmadar ókkolóre sanction mariyóre giyé dé énanot mazé Folostinor manúic ókkolor torfóttun ar duniyar insaniyotollai ham goríyóre zade manúic ókkolor torfóttun becá beci ferecaniré zahir goríyóre giyé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.